le vieil homme du temps, du Francis gallois, du temps qui passe. Regardant après lui, il ne laisse sur sa trace que le néant il oublie. À tout détruire, il s'évertue, profitant bien des instants, bien avant qu'il nous tue. Mes amis, tuons le temps, dans sa course meurtrière. S'il lève sa faute sur nous, nous faisons point de prière pour échapper à ses coups, abandonnant lui sa proie, mais en redoublant nos chants, éternisant à jamais notre joie, et nous survivrons au temps. Jeune et vieux, enfant charmant à voir, et couronné de roses, je montre au cœur morose ce qu'il voudrait avoir. Je cours matin et soir après les belles choses, papillons blancs et roses. Je suis le jeune espoir, vieillard à la voix tendre, que chacun aime entendre et cherche à retenir. J'entre au seuil et doute, je rends ce que l'âge ôte, je suis le souvenir. Je travaille, de Victor Hugo. Ami, je me remets à travailler. J'ai pris du papier sur ma table, une plume, et j'écris. J'écris des vers, j'écris de la prose. Je songe, je fais ce que je puis pour m'ôter du mensonge, du mal, de l'égoïsme et de l'erreur. J'entends bruire en moi le gouffre obscur des mots flottants. Bruire en moi le gouffre obscur des mots flottants. Je travaille. Ce mot, plus profond qu'aucun autre, est dit par l'ouvrier et redit par l'apôtre. Le travail est devoir et droit, et sa fierté, c'est d'être l'esclavage et dans la liberté. Le forçat du devoir et du travail est libre. Mais quoi, penseur, tu vas remettre en équilibre au fond de ton esprit qu'occuper d'autres soins. L'idée avec le mot, le plus avec le moins. De la prose, pourquoi? Des vers, pourquoi? Des rimes, des phrases, à quoi bon? À quoi bon les abîmes? Les mystères, la vie et la mort, le secret de la croissance étrange et sombre des forêts, et des peuples, et l'ombre coule les empires. Marcher, marcher, toujours marcher, pour nous la belle affaire. Oui, marcher, droit devant, mais alors pourquoi faire? Dans tous les cas, marcher, juste pour le plaisir. Marcher en bavardant, ou marcher sans rien dire. Marcher, seul, entre amis, selon notre vouloir. Soit vite ou lentement, des heures sans s'asseoir. Oui, mais toujours marcher avec ce grand espoir d'atteindre notre but dès que tombe le soir. Marcher de longues heures, en plaine ou vers les cimes, dans flaques et ornières, les champs ou les collines. Marcher pour longtemps, préserver sa santé, réfléchir, méditer et quelquefois rêver. Savoir unir nos pas, quel que soit le chemin, dans un souffle d'effort, parfois main dans la main, pour arriver ensemble et savourer encore les bienfaits pour l'esprit autant que pour le corps. Marcher encore longtemps sans douleur et sans peine, c'est ce que je nous souhaite en cette année nouvelle, dans un monde d'amitié et de pensées sereines. Faisons fin des conflits et des idées cruelles. Chant d'automne, bientôt nous plongeons dans les froides ténèbres. Adieu, vive clarté de nos étés trop courts. J'entends déjà tomber avec des chocs funèbres le bois retentissant sur le pavé des cours. Tout l'hiver va rentrer dans mon être. Colère, haine, frisson, horreur, labeur dur et forcé. Et comme le soleil dans son enfer polaire, mon cœur ne sera plus qu'un bloc rouge et glacé. J'écoute en frémissant chaque
bûche qui tombe. L'échafaud qu'on bâtit n'a pas d'écho plus sourd. Mon esprit est pareil à la tour qui succombe. Sous les coups du bélier, infatigable et lourd, il me semble bercé par ce choc monotone qu'on cloue en grande hâte un cercueil quelque part. Pour qui? C'était hier l'été, voici l'automne. Ce bruit mystérieux sonne comme un départ. L'âme du poète de Gérard Poitou. Seul, loin du bruit, tu écris. Dans le silence de l'insomnie, des mots tu grattes le vernis. Oubliant le jour, oubliant la nuit, tu cherches dans les mots ta vie. Le secret souci qui te tenaille devint un lent et long travail. Tu veux le mot juste, le mot vrai, celui qui soudain t'effraie, pour dire un jour la douleur et le lendemain le bonheur. Parfois tu quittes le monde en rêvant d'une rime féconde, et tes phrases sont des bijoux dont la musique te rend fou. Ainsi tu ris, tu pleures, mais au fond de ton cœur, toujours de ton émotion, les mots sont le compagnon. Lorsque l'enfant paraît, de Victor Hugo. Lorsque l'enfant paraît, le cercle de famille applaudit à grands cris, son doux regard qui brille fait briller tous les yeux, et les plus tristes fronts, les plus souillés peut-être, se dérident soudain à voir l'enfant paraître, innocent et joyeux. Soit que juin ait verdi mon seuil, ou que novembre fasse autour d'un grand feu vacillant dans la chambre les chaises se touchaient. Quand l'enfant vient, la joie arrive et nous éclaire. On rit, on se récrie, on l'appelle, et sa mère tremble à le voir marcher. La nuit, quand l'homme dort, quand l'esprit rêve à l'heure où l'on entend gémir comme une vague qui pleure, l'ombre entre les roseaux. Si l'aube tout à coup là-bas lui comme une phare, sa clarté dans le champ éveille une fanfare de cloches et d'oiseaux. Enfant, vous êtes l'aube et mon âme est la plaine, qui de plus douces fleurs embaume son haleine. Quand vous la respirez, mon âme est la forêt dont les sombres ramures s'emplissent vos seuls sauves murmures et de rayons dorés. Car vos beaux yeux sont pleins de douceur infinie, car vos petites mains joyeuses et bénies n'ont pas mal fait encore, jamais vos yeux n'ont touché notre fange. Tête sacrée, enfant aux cheveux blonds, mélange à l'auréole d'or, vous êtes parmi nous la colombe de l'âge, vos pieds tendres et purs n'ont pas l'âge où l'on marche, vos ailes sont d'azur, sans le comprendre, encore vous regardez le monde, double virginité, corps rien n'est immonde, amour rien n'est impur. Il est si bon l'enfant avec son doux sourire, sa douce bonne foi, sa voix qui veut tout dire, ses pleurs vite apaisés, laissant errer sa vue étonnée et ravie, offrant de toutes parts sa jeune âme à la vie et son cœur au plaisir. Seigneur, préservez-moi, préservez ce que j'aime, frères, parents, amis et mes amis même dans le mal triomphant. De jamais voir, Seigneur, l'été sans fleurs vermeilles, la cage aux oiseaux, la rue sans abeilles, la maison sans enfants. Far West de Raymond Fou. Au grand galop soulevant la poussière, j'irai là-bas le long de tes canyons, et dans ton ciel tout brûlant de lumière, éclatera la joie de mes chansons. Je conduirai la vieille diligence, je bâtirai mon ranch au bord de l'eau, sous les étoiles, la nuit, dans le silence. Près d'un feu clair chantera mon banjo. Pourtant, jamais ne pourra me suffire tous ces trésors que j'aurai découverts. Je reviendrai dans mon pays revivre au souvenir des galops du désert. La tombe dit à la rose, la tombe dit à la rose, les pleurs dans l'eau t'arrosent. Que fais-tu? Que fais-tu, fleur des amours? La rose dit à la tombe, que fais-tu de ceux qui tombent? Ton gouffre ouvert toujours? La tombe dit, tombe sombre, de ces pleurs, je fais dans l'ombre
un parfum d'ambre et de miel. Attendis, fleur plaintive, de chacun qui m'arrive, je fais un ange du ciel. Les faveurs du Boulaye Pati, son titre magnifique et son habit doré, l'homme grand par l'esprit, le cœur ou la science, comme un titre sur lui, porte sa conscience, et de ce propre nom il se croit décoré, assez parce qu'il vaut à ses yeux honoré. Il a des vains honneurs, la digne insouciance, il marche à l'avenir, ferme avec patience. Noble être sous la vie d'un vulgaire ignoré. Et que peuvent lui faire à lui ces danses stériles, ces faveurs, les désirs des hommes périls, que l'aveugle pouvoir laisse au hasard tomber. Faux talent, baisse-toi, prends-les, amasse, amasse, car le mérite est vrai, jamais ne les ramasse. Il est trop droit, trop fier pour se courber. Un ami, sur l'effrayante falaise, mûr par la vague entrevers, robe sombre aux fleuris à l'aise, un charmant petit prévert. Ami, puisque tu me laisses ta maison, loin des vivants, entre ces deux allégresses, les grands flancs et les grands vents. Salut, merci les fortunes, sont fragiles et non tant, comme l'arc sur les dunes, sont dans l'abîme et flottant. 3 ans près de Victor Hugo, et il est temps que je me repose. Je suis terrassé par le sort. Ne me parlez pas d'autre chose que des ténèbres roulant d'or. Que veut-on que je recommence? Je ne demande désormais à la création immense qu'un peu de silence et de paix. Pourquoi m'appelez-vous encore? J'ai fait ma tâche et mon devoir. Qui travaillait avant l'aurore peut s'en aller le soir. À 20 ans de deuil et solitude, mes yeux baisaient vers le gazon, perdirent la douce habitude de voir ma mère à la maison. Elle nous quitta pour le temps, et vous savez qu'aujourd'hui je cherche en cette nuit qui tombe un autre ange qui s'est enfui. Vous savez que je désespère, que ma force en vain se défend, et que je souffre qu'on perd, moi que souffris tant comme enfant. Au bord de la mer, la lune de ses mains distraites a laissé choir du haut de l'air son grand éventail à paillettes sur le bleu tapis de la mer. Pour le savoir, elle se penche, entend son beau bras argenté, mais l'éventail fuit sa main blanche par le flot qui passe emporté au gouffre amer. Pour te le rendre, lune, j'irais bien me jeter si tu voulais du ciel descendre au ciel, si je pouvais monter. Bon voyage, vous partez avec le printemps. Que Dieu vous redonne courage. Sur vous l'hiver a sévi longtemps, mais le soleil, lui, bon voyage. Quand l'aigle entier redevient vert, le cœur doit prendre confiance. Partez, mais laissez la souffrance au lieu où vous avez souffert, et n'emportez que l'espérance. Les deux amis, des vrais amis, vivaient au monde de tabac. Là, on ne possédait rien que le pardon à l'autre. Les amis de ce paix et la valent bien et en ceux du nôtre.